tia protagonisto, cae tia strofo, nome prisonulo, quiu romance racontas sia insuferoin, tre shatatas de la hispanai autoroi cae publico. En la dudeca y arcento tiun temon tractis interalie la poeto Marcos Ana, quiel viscias. La plei long daure mal libera el la encarcerigitoi en la francoa dictaturo pro politicae causoi. Marcos Ana pasigis 23 jaroin en prisono. En 1961, dank alla demarchoi de interalie Amnestio Internazia, Marcos Ana estis el prisonigita. Li apartenis al familio tiel malricha que jam en sia frua agio li devis labori kaj preskaŭ ne povis viziti la lernejon, do li estis vera tipo de mirinda autodidakto aŭ memlerninto. Lia poemo Mia cor estas corto, simpla sed emociplena romanceto, vive spegulas la doloron spertatan de homo jam de tiel longe mallibera, que li preskaŭ forgesis la ekstercarcerajn vivon kaj aĵojn. Tiuin li ne plu clare povas elvoki ets en revoi au en sonjoi. Ci poemon, legeblan en la antologio Poesio, Armilo sciargita per futuro, ni giu en voclego far nia camarado Manuel Parra, cai en traduco far la poeto Miguel Fernández. Mia cor estas corto, al María Teresa León. La ter ne estas ronda, sed nur quadrata spazo, quie rondiras homoi sub cielo el stano. Mi songis que la mondo estas ronda spectaclo, quiun ciel envolvas cun multai urboi, campoi, pazai, triticoi, quisoi, riveroi, montoi, maroi vastai quie navigas la coroi cae la barcoi. Sed mond estas quadrato, corto, quie rondiras homoi senai ie spazzo. Quelc foie ce fenestre palpadas mi cun ardo per ocule lum vivon el mia reva ago, cae diras, la mond estas iom pli ol ci slavoi sur quiui mi trivillas, pli ol cort au quadrato, cae sonas liberholmoi, vocioi el la poplaro, cae blua riverlirlo kiel eschafot cadro. Ien la viv, al mi diras la aromoi, la canto ruggia de la cardeloi, la music en la glaso blua blanca del tago, rido de iu knabo. Sed estas gi nur revo, la cort estas la flanco de rev fronte al agroi. Auroras mi, transreve cio estas quadrato, corto, quie rondiras homoi senai ie spazzo. Prisone mi nascigis antau centoi da iaroi, forgesis do la mondon, la canton de la arbo, la pasion sur lipe ec bruligantan amon. Ciu estas port sen xeloso, ciu estas man sen nailoi. Mi pensas que transreve cio estas quadrato, corto sub ciel pezzo cifona de fosaggio, tranciata de la murai cae fulmoshirmai glavoi. Ec ne la sonjo portas min plu al liberiaroi, iam cio, ec en sonje cio estas quadrato, corto quie rondiras mia coro cun nailoi, mia coro sen vesta, mia cor enclamado, mi acoro cun grisa conturo de quadrato, corto quie rondiras homoi ade sen halto.